Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i kun-isiwlen s taqbaylit deg onde moyenne 205 mètres. A Faṭima! A Fa! A Faṭima, oh! Ruḥ agmi kra waman deg tala, a yelli. Aha, ttruḥuɣ ara. Ur stufaɣ ara, yerna ur bɣiɣ ara. A Muḥend, rḍel-iyi 10000, wah! Ad k-ten-rreɣ s leɛqel. Yah, acu i tḥesbeḍ? Xaṭi. Ur ikfan ara iṣurdiyen ayagi mebla ma ad ten-reḍleɣ i lǧiran-iw. Ala a xuya, ulamek. Laslama-nwen. Acḥal yid-wen i yeslan imeslayen am igi deg lḥara-nwen ass-a? Ala, ala, ala. Acḥal d abrid neqqar awal-agi kul ass deg ddunit-nneɣ. D lɛadda ilemẓiyen ad inin ala, ur bɣiɣ ara, ala, alaxaṭer yeḥseb d netta i yessnen axir n yimɣaren. D lɛadda umagad ad yini ala i kra n ddeɛwa tajdiṭ alaxaṭer yugad. Acḥal d abrid iqqar bunadem ala i lxelq-is, lebɛada wid iɣran, wid inejmaɛen iman-nsen kra n tmussni n ddunit. Bunadem inekker Ṛebbi tikwal s zzux, tikwal s zzɛaf, tikwal s lxuf. Mačči dima s imeslayen, lameɛna acḥal d abrid s tikli-ines. Llan ula d lenbiya inekkren Ṛebbi, ugin mi sen-yumer ad xedmen ayen ur bɣan ara, neɣ ayen ɣef ḥesben ur zmiren ara. Ccher-agi, ad nmeslay ɣef kra igad-agi, ɣef i aɣ-ihder Ṛebbi deg wawal-is. Medden inan ala i Ṛebbi. Ncallah ur tellim ara gar-asen. Ala! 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 Sidna Musa ikes taqeḍɛit uḍeggal-is, inehheṛ taqeḍɛit-nni akkin i lxali, iwweḍ ɣer udrar n Sidi Ṛebbi, ɣer Hurib. Iḍher-as lmelk n Sidi Ṛebbi deg uḥeǧǧaǧu n tmes di talmast umadaɣ. Musa ixezzer akken umadaɣ-nni icɛel, lameɛna ur irɣi ara. Musa yenna: "Ad berneɣ, ad ẓreɣ leɛǧeb-agi, acimi ur irɣi ara umadaɣ?" Iwala Ṛebbi. Musa ibern ad imuqel, dɣa isawel-as-d Sidi Ṛebbi si talmast umadaɣ. Inna-yas: "A Musa! A Musa!" Iǧaweb-it: "Aql-iyi." Ṛebbi inna-yas: "Ur ttqerrib ara ɣer da. Kkes icifaḍ-ik deg iḍarren-ik, alaxaṭer amkan deg tbeddeḍ d lqaɛa iqedsen." Inna-yas diɣen: "Nekkini d Ṛebbi n baba-k, d Ṛebbi n Ibṛahim, d Ṛebbi n Isḥaq, akked d Ṛebbi n Yeɛqub." Musa iffer udem-is, alaxaṭer yugad ad ixezzer Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yenna-yas: "S tidet, ẓriɣ lɣebn n lǧens-iw. Ruḥ tura, ad k-in-ceggɛeɣ ɣer Ferɛun, ad d-tessufɣeḍ si tmurt-nni lǧens-iw." Musa yenna-yas i Ṛebbi: "D acu-yi i wakken ara ruḥeɣ nekk ɣer ugellid?" Musa yenna-yas ala i Ṛebbi. Yugi ad yaɣ awal-is, alaxaṭer yugad. Yeḥseb ur yuklal ara. Ala! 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 Ila diɣen nnbi nniḍen, Irmiya. Ṛebbi yenna-yas: "Ssneɣ-k uqbel i k-xelqeɣ. Uqbel tluleḍ, umreɣ ad tuɣaleḍ d nnbi i wat leǧnas." Ma d Irmiya iǧaweb, yenna-yas i Ṛebbi: "Aql-iyi d llufan kan, ur zmireɣ ara ad heddreɣ." Ala! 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 Acu k-yessuter Ṛebbi iḍ-agi, ay gma? Ɛni teqqareḍ-as ala i Ṛebbi seg waṭas ayagi? Imken yessuter-ak ad teǧǧeḍ abrid n lxedɛa deg s-tettedduḍ. Imken yessuter-as i yiwet temɣart ad teǧǧ lecɣel-nni n ssḥur ilan d lecɣel n cciṭan. Kunwi ay ilemẓiyen, Ṛebbi isawal-iken ad teṭṭixrem ɣef lebɛada n zzhu d cci n ddunit, ad t-tetbeɛem s wul iṣfan. Ɛni ad tǧawbem ala i Ṛebbi? Imken ad tsusmem kan, alaxaṭer ur tebɣam ara ad taɣem awal-is, lameɛna ula s tasusmi-agi, tnekremt, amzun teqqarem-as ala. Ala, ala, ala. Sidna Ɛisa iǧǧa-yaɣ lmital ittwafen deg Yinǧil, i aɣ-isfehmen amek nezmer ula d nukni ad nini ala i Ṛebbi mi aɣ-isiwel. Ataya ihi, yiwen urgaz ifka imensi ameqqran, iɛreḍ aṭas n yemdanen. Di lweqt imensi, iceggeɛ aqeddac-is ad yini i yinebgawen: "Iyyaw, mi kulci yewjed." Lameɛna, meǧǧazen akk, bdan ad afen ssebba. Amezwaru yenna-yas: "Uɣeɣ yiwen iger, issefk-iyi ad ruḥeɣ ad t-ẓreɣ, smeḥ-iyi deg leɛnaya-k." Wayeḍ yenna: "Uɣeɣ xemsa tiwgiwin n yezgaren, ad ruḥeɣ ad ten-ɛerḍeɣ, smeḥ-iyi deg leɛnaya-k." Wayeḍ yenna: "Aql-i zewjeɣ, daymi ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ, ad ǧǧeɣ tameṭṭut-iw." Mi d-yuɣal aqeddac-nni ɣer lemɛellem-is, yerra-yas lexbar ɣef ccɣel-nni merra, yerfa bab uxxam, yenna-yas i uqeddac-is: "Ruḥ s lemɣawla ɣer iberdan d izenqan n temdint, awi-d igellilen, ineɛwiba, iderɣalen d irejdalen." Aqeddac-nni yenna-yas i sidi-s: "A sidi, ayen tumreḍ ittwaxdem ayagi, lameɛna mazal ila amkan." Sidi yenna-yas: "Ruḥ ihi ɣer iberdan d rrif iferqan, wid ara tafeḍ, ḥers-iten ad kecmen, iwakken ad iččar uxxam-iw, alaxaṭer qqareɣ-awen, ula yiwen n yemdanen-nni ittwaɛerḍen amezwaru ur ikeččem ɣer imensi." Cfiɣ mi lliɣ deg tmurt, acḥal ḥemmlen medden ad uqmen ssebba mi ara ten-ɛerḍeɣ ad d-asen s axxam-iw. Ssnen acu ɣef i ten-ɛerḍeɣ, alaxaṭer bɣiɣ ad ten-sfehmeɣ abrid n Ṛebbi, akken i ken-sfehmeɣ tura deg ṛṛadyu. Wid-nni ay ɛerḍeɣ ḥedqen, ur ḥemmlen ara ad yi-d-inin ala, ur d-nettas ara mi ara ten-ɛerḍeɣ. Yiwet ad tini: "Ala, ala, mačči ur bɣiɣ ara, lameɛna ad d-uɣalen arraw-iw deg likul, issefk-iyi ad iliɣ dagi, ad sen-fkeɣ kra n lxebz, ad sen-heggiɣ imensi." Tesɛa lḥeqq tameṭṭut-nni, lameɛna ufiɣ nekkini deg ddunit-iw, mi sɛiɣ amenni ad xedmeɣ kra neɣ kra, dima ttafeɣ lweqt ad t-xedmeɣ. Tayeḍ, mi ara ɛerḍeɣ yelli-s ad d-tas ɣer leqraya n teqcicin ass n lexmis, ad tini: "Ḥwaǧeɣ-tt, ad yi-tɛawen s leqdic, neɣ yelli meqqer tura, ur tt-ttaǧǧaɣ ara ad teffeɣ ɣer uzniq." Lameɛna ssneɣ taqcict-nni tetteffeɣ kul ass ɣer likul. Ɛni ur fhimeɣ ara lehdur-agi? Tilawin-nni ssedḥan ad yi-d-inin ala. Nukni nesɛa ddin-nneɣ, ur nebɣi ara ad d-asen warraw-nneɣ ɣur-m ad ḥefḍen abrid nniḍen. A leḥbab, ulamma s lḥadaqa ufan ssebba i wakken arraw-nsen ur ḥeffḍen ara abrid n Lmasiḥ, mačči d nekk ay ugin, lameɛna mebla ma i d-ttarran s lexbar, qqaren-as ala i Ṛebbi. Ṛebbi ibɣa ad aɣ-iqabel akk yiwen wass deg lǧennet, lameɛna akken i kun-nniɣ acḥal d abrid, ittwakteb: "Ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt tudert yizimer." Deg lmital-nni n tmeɣra, gar wid ikeččmen, illa yiwen urgaz iqqimen s wiyeḍ, i yugin lxir n bab tmeɣra. Alaxaṭer wid merra ikeččmen qeblen kra llebsa tajdiṭ sɣur-s. Akkenni ulac lxilaf gar-asen mi qqimen ad ččen imensi, ulac lḥeqran, ulac zzux. Lameɛna, illa yiwen urgaz yugin lxir ugellid, yugi ad yels am igad nniḍen, yelsa llebsa i ixaḍ iman-is. Iqreb ɣur-s ugellid, yenna-yas: "Acuɣef ur telsiḍ ara am wiyeḍ? Acuɣef ur tqebleḍ ara lxir i fkiɣ i wid merra yettwaɛerḍen?" Isetḥa urgaz-nni, ur yessin acu ara iǧaweb. Dɣa agellid yenna-yasen i iqeddacen-is: "Cuddet-as iḍarren-is d ifassen-is, ḍeggret-tt ɣer ṭṭlam n berra, anda ara yilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." Acḥal medden am urgaz-nni bɣan ad kecmen ɣer lǧennet s lḥeqq-nsen, sɛan ddin-nsen, xedmen aṭas n lḥasanat, amzun lsan llebsa ixaḍen iman-nsen. Lameɛna Ṛebbi iqqar-aɣ-d deg wawal-is, akken i awen-ɣriɣ seg lina, ad kecmen ala wid ittujerrden deg tektabt n tudert izimer. Sidna Ɛisa d izimer Ṛebbi ifkan idammen-is d lefdi i ddnubat irkul medden. Ma tugim ad tamnem Sidna Ɛisa ifka idammen-is d lefdi fell-awen, ma tḥermem i warraw-nwen ad ḥefḍen abrid-is, amzun teqqarem-as ala i Ṛebbi i ken-iḥemmlen, ibɣan ad ken-isellek, iwakken ara tilim ɣur-s yiwen wass i dayem, alaxaṭer d Ṛebbi i iceggɛen Lmasiḥ fell-awen diɣen. Ittwakteb ɣur-wet ad tugim win iheddren. Tzemrem ad tugim ayen i ken-qqareɣ iḍ-agi. Lameɛna ḥadret, imi imeslayen-nni qqaren ma ur menɛen ara wid yugin win i ten-ixebbren ɣef lqaɛa, amek ara menɛen ma qelben iman-nsen seg win i sen-ihedren seg igenni? Imeslayen ay teslam kul ddurt deg nnuba-agi d imeslayen n Ṛebbi, a leḥbab. Ɣef Lmasiḥ ay nexdem lxedma imceyyɛen, amzun ittḥellil Ṛebbi yis-neɣ. Nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ, frut kunwi d Ṛebbi. Anta d lɛaquba iweɛṛen ara yettwaḥseb i uklal win iɛefsen s iḍarren-is Lmasiḥ, win i d-iceggeɛ Ṛebbi ad aɣ-ifdu? A leḥbab, ur ttilit ara gar wid ara yettwaḍeggren ɣer ṭṭlam n berra d tmes, alaxaṭer tennam-as ala i Ṛebbi, ala i win i d-iceggeɛ ad ken-ifdu. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak beɛḍi. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, lɛebd-im i iḥemmel. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Ṛebbi iḥemmel-ik, keččini iḥemmel-ik, Ṛebbi akked isem-ik. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Ma llan wid ittḥessisen innan ala i Ṛebbi, lameɛna ulamma tebɣam ad tuɣalem ɣur-s ur tessinem ara amek, ketbet-aɣ, ssutret-aɣ tektabt ittusemman Lǧawab Ṛebbi, s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ketbet i nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset azekka tameddit ɣef lweqt-agi, i nnuba Aman Iddren, ara wen-isfehmen amek tzemrem ad tetbeɛem Ṛebbi s ddwam, ad txedmem irkul lumuṛ-is. Snat nnubat-agi ttawḍen ɣur-wen kul ddurt, ass n lǧemɛa d wass n ssebt tameddit, ɣef lweqt-agi deg Transworld Radio, 205 mètres, onde moyenne. Ihi, azul a leḥbab, ma tebɣam ad tilim d lwertin n ddula igenwen i d-ihegga Ṛebbi fell-awen s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Azul.